Oh, apa coba? Lampu. Larangan. Ini mesin kok pecah dokin ini. Coba ini sama buat ini. Minum pe. Ya, jalan bapak ya. Rumah Man. duit kan. Bapak ngambil enek tuh kerupuknya. Anu, kan anek ome ngocok kan nyekek ya. Dari nyekek dengan bukangan repot kok kan lu cuma nusoi. Otakmu otak pe coba. Enggak anjun. Boleh gitu. Bekanya Bang Eka keluar petang kan tuh. Oh, Katanya nangis gede. Bukan orangnya. Mahal yang ke belakang jauh. ikan hitupnya mana? Pergi ya. Mana buang pergi? Pergi. Sama Bang Sanji naik kereta api. Nggak tahu kemana. Buat channel YouTube. Yang itu loh, yang itu. Mantap sama. Buat kalian yang mau bikin channel itu berikut caranya. Kopi Bapak dibuang. Membuat channel itu. Buang. Buang. Gojek itu. Udah kan begitu. Masih sampai mau melihara channel Masih banyak angket. Susi nang nomor nih. Klik setting. Nanti kapan siapa yang kalau kalian udah punya email, kalian bisa langsung sign in. Kalau belum punya, bikin dulu emailnya. Ini email untuk Google ya. Cara bikin emailnya seperti ini. Biasa masukin nama, lahir, kelamin. Iya, apa akunnya akun. Baru kartu. Kartu ya. Kartu HP. Halo teman-teman, buat kalian yang pengen bikin channel YouTube di tahun 2020 ini caranya ya. 2020 betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berpemula, kita jam gaji kita mulai. Membuat channel itu Kita tadi menjadi kawan juga, kawan bantu subscribe kan, kan gratis. setelah kalian punya channel YouTube, kalian bisa berpetualangan seru di YouTube dari bikin video, upload video sampai video kita atau video kalian bisa ditonton oleh